Ирина Идемешева Соен Алтай тюркология институтын тозып, тоқ сөлін Апчанай алдағы школада бастан. Соның асықтағы лицей-интернаты қақас тілі уроқтарын апарсықын. 16 жылының арызына ол аймақтың ең ұс шаяшы үгіршілері санынды болпарған. 2015 жылды Ирина Васильевна асық сайманың ең артық қақас тілі үгіршізетіп марығды бастағы орын алған. Аның республика сенінде жеңсі болып сықын. Тексе Россия Маринда әдек бозын тұрыстыра көзіткен. Аның шедігілері тектіңіне неміз. Ол олғыларыны тілгелі үгіретпенже. Аның бөгіні еледі алғым. Иптік, қылықтық, алық шүріктік, кізіп болпырарына повгауыз көстігілері қостыра, ол прай үтірі немені сағынып, пілчеткінін санға алып, жақсы кізілер тұрыстыры пістің. Шири бистин, ширсу бистин турстры кызылеры испарары на пегин бистурхшабыз. Пүл Шылбазы өлкөндө республиканың 10 чуртажына чыл кызызетип арлыстык ат берилген. Олардын санында Ирина Идемешева. Ана эди пүсүк балалды анын пултыргы шедиглери. Югречи школа чуртажында ла өткөн аралышпенже. Аны эдек тексе республикадагы керектер саксырычы. Ол Хакасионының 13-ші съезді түзімдік тоғынырына ізінші. Шылығды мен сақчым чұртыс сенің көдірір сұрғылыр өзірілір я прайда сарынан қасына шақсы қайық салша чеполғыны кізе позына сағынара керек, постың пастера керек бұл чұртысты. Мен сақчым анды да біз өбікілері бістің пайы бісті, тілі бісті, я тархыны бісті, культура бісті, тұрыстыры басқы шонырның ғаринді, я тұрыстыра апарар біз. Асықстағы лицей-интернаттың қақас тілі үгірчізі Ирина Идемешева ұзын аның андар телет парарға сақыстығы. Аның на шейдігілері, на шеңістері амда алынынды.